di blino ar weithio mewn swyddfa yn y dre. Dwi am werthu'r car a dechrau busnes bach yn lle. Mi ffrindiau bwthyn sy'n gwerthu'r ysymol o rad. A dwi'n gwryllau a byw yn y wlad. Gai gymorth amrisiadwy gen o'r aig a ddant. Ac na'r ydyn o datblyg yn siŵr o gynnu grant. Byddai'n entrepreneur bach hyd a hyn. Yn entrepreneur fath Eirig Wyn. Yn entrepreneur mae byd yn dod yn nes. Yn entrepreneur a ddim a llawer o bres. Yr unig broblem hyn a'i rwan ydy beth dwi am wneud. Dwi'n mewn ffasio neu canwyllau'n yr rhaid i mi ddeud. Mae ffan hwn i'n oed yn swnio fel gormod o waith. A dwi ddim yn gweld yr hyn yn llwyddo i agor canolfan iaith. Dwi'n agor swyddfa bos leol o ffos o ffin. Os yw'n misio treulio nyddiau, llafu pen ôl y Queen. Byddai'n entrepreneur bach gyda hyn. Yn entrepreneur fath na Eirig Wyn. Yn entrepreneur mae byd yn dod yn nes. Yn entrepreneur a neud lot fawr o bres. Dwi wedi gael o mi ddechreuau gwmni llosgi tai ha. Oriau angen deithasol o mae job satisfaction yn dda. Mi gai deliveries fod dim mercher i dwll yn y wal. A does am peryg o gwbl i mi gael yna. Tra mae'r heddlu'n arestio sef esfosi. Bydd neb yn gwybod pwy ni Glyndŵr ei feibion PLC. Byddai'n entrepreneur, wel o'n leia bron. Byddai'n entrepreneur, byddai'n siŵr yn neud bom. Byddai'n entrepreneur, dyna fydd fy nghan. Byddai'n entrepreneur, yn rhoi Cymru ar